ei noh , nii või teisiti . toot tuleb , puurid tulevad sulle , tuleb sul mingid maailma ei hakka anda tihti . alguses võib hea eesmärk tunduda , aga no see tuleb . see võib olla kõigiga , kes sõpradega ei ole , noh , kui inimestel on oma elu ka . Joo.